la victoire. Au sein des vastes mers, un aride rivage, contre qui vient mugir la colère des flots, c'est iris des rocs, le froid des matelots. Du corse bellicus et le réduit sauvage, là, naguère le sort, allumant un flambeau, du bord presque ignoré et consacré à la mémoire. C'est là qu'un jour on vit la gloire apparaître auprès d'un berceau. C'était un jeune enfant d'une illustre naissance. Rien alentour de lui n'annonçait l'opulence. Il sommeillait tranquille, et l'arrêt du destin n'avait point déposé dans sa tremblante main le facile pouvoir d'un sceptre héréditaire. Rien qui d'un roi naissant annonça la splendeur, n'environnait sa couche, où veillait une mère. Mais rien. L'avenir tout seul contenait sa grandeur. La déesse, au regard de la mère étonnée, déroula de son fils toute la destinée, et parmi des brouillards obscurs, lui montra sur d'autres rivages des fêtes, des combats, vaporeuses images qui dévoilaient les temps futurs. Ses avides regards étaient fixés encore, quand le divin tableau tout à coup s'évapore, puis un funèbre son retentit alentour. Elle écoute. Ses yeux se remplissent de larmes. C'était le bruit d'un salut d'armes et le roulement du tambour. Qu'il fut doux, le premier sourire de la tardive liberté. L'homme accueillait avec délire sa naissante divinité. Alors, dans le transport d'une joie unanime, au rayon d'un nouveau soleil, la France s'éveilla comme d'un long sommeil. Ce fut un rêve encore, mais il était sublime. Que ce moment fut beau, que du peuple français l'espérance fut noble et fière, qu'il fut prompt à saisir cette pure lumière qui de ses yeux bientôt disparut pour jamais. Alors on vit surgir un plus sombre génie, alors on entendit tout un peuple en courroux crier « Mort à la tyrannie ! Les grands ne semblent grands qu'aux hommes à genoux. Levons-nous !» La carrière des camps s'ouvrait brillante encore, sortant de leur obscurité. D'héroïques étalons s'empressèrent d'éclore à la voix de la liberté. Mais, puissante au dehors, la patrie égarée, par ses fils au dedans se sentait déchirée. Un signe révéré d'une fausse grandeur. Un trône tous les yeux étalait sa splendeur, mais sous la pourpre impériale, des chaînes à ses mains imprimaient leur affront, et la couronne triomphale cachait les mots sanglants qui dévoraient son front. La licence usurpa la place de la divine liberté. Émerveillés de sa beauté, les hommes marchaient sur sa trace. Mais ses sourires séducteurs cachaient des pièges homicides, et ses embrassements perfides étouffaient ses adorateurs. Un régime nouveau, favorable à la France, à ses fils désolés ramena l'espérance, sans ramener la liberté. Ce
pendant d'un tyran la tête abominable, teignit aussi de sang l'échafaud redoutable que ses proscriptions avaient alimenté. À peine revenu de ses horreurs profondes, le vaisseau de l'État voguait au gré des ondes, et, privé de pilote, abaissant son orgueil, flottait de gouffre en gouffre et d'écueil en écueil. Un grand homme paraît, il commande à l'orage, les passagers surpris raniment le courage, et tous ceux qui l'arrachent aux destins irrités, pour prix de leur salut, cèdent leur liberté. Brisant ces libertés, qui n'étaient plus qu'un rêve, sur le sceptre conquis il dépose son glaive. La France à lui s'enchaîne et grandit sous sa loi. Ainsi jadis, au bord du Tibre, il fallait des Brutus avec le peuple libre. Il fallut un César avec le peuple roi. Mais César se croit Dieu, car il voit qu'on l'adore. Au point le plus sublime, il est trop bas encore. Il se trouve à l'étroit dans ses vastes états. Et, pour laisser régner sa grandeur solitaire, il voudrait étreindre la terre. Dut-elle éclater dans ses bras? Pour parvenir au but où son orgueil aspire, pour couvrir l'attentat fait à la liberté, sur une autre divinité, il concentre l'amour des Français en délire. Au son du clairon belliqueux, ils accourent sous ses bannières. Partout ils vont audacieux briguer ses faveurs meurtrières, car pour prix d'un noble trépas, elle leur offre de la gloire. C'est Bellone, c'est la victoire, c'est la déesse des combats. Le voyez-vous sans cesse, animant leur corps, avec ses ailes d'or, sur leurs pas s'élancer, des cités leur ouvrir les portes, et, comme la terreur, souvent les devancer. À leur regard charmé, oh, qu'elle est douce et belle. Elle a des prix pour leurs exploits. La flamme en ses yeux étincelle, et ses yeux dévorent les rois. Napoléon, dont le courage sut la fixer à ses drapeaux, victorieux sur un rivage, vole à des rivages nouveaux. Image du dieu de la guerre, sa force et son ardeur grandissent sous les yeux. Il marche et tout s'enfuit. Son pied frappe la terre, qui vomit des guerriers sous ses pas belliqueux. C'est son œil qui lance la foudre, son bras qui fait briller l'acier, et son aigle arrache à la poudre le rameau sanglant du laurier. Qui pourra chanter ses conquêtes rapides? Qui pourra consacrer des accords assez beaux à ses actions intrépides, à ses exploits toujours nouveaux? Où sont ses ennemis qui, vainqueurs en idées, se partagent la France en espoir dégradé? Demandez-en les noms à la nuit des tombeaux. Les Alpes ne sont plus. L'Italie est vaincue. Le Brunus colossal est dans Rome abattu. La balance des reins qu'un glaive a fait baisser reçoit l'or quand son sein verse des mains dociles, car elle n'a plus de Camille assez fort pour la renverser. L'Égypte, c'est l'Égypte.
et des bras intrépides ont conquis ces climats brûlants. Et le sang des fiers musulmans engraisse les sables arides. De nos soldats vainqueurs, les déserts sont peuplés. 40 siècles assemblés, ils contemplent des pyramides. Que dirais-je de plus? Tout a subi nos lois. Les discordes partout languissent étouffées. Nos guerriers ont bravé les chaleurs et les froids. Partout ils ont jeté de superbes trophées. Et l'avenir s'effraie en comptant leurs exploits. Comme au soleil couchant, cette ville étincelle. De ces grands monuments que la structure est belle. L'or fait briller au loin les toits de ses palais. C'est Moscou, c'est Moscou. France, encore de la gloire. C'est le plus beau de tes succès. C'est Moscou. Quelle page attachée à l'histoire. Que d'immortalité dans ce cri de victoire.